Fidèles téléspectateurs de Savane TV, bonjour et bienvenue à ce Flash Info. La SBT, la Société burkinabé de télévision, a rétabli hier huit chaînes de télévision qui étaient suspendues. Il s'agit de Trui TV, Burkina Info, Omega TV, SMTV Bobo, TVZ, Savane TV, LCA et Canal 3. Dans un communiqué conjoint, la SBT et l'Union burkinabé des éditeurs privés de services de télévision, UBS TV, disent avoir trouvé un accord pour le rétablissement des signaux des programmes de télévision. Malgré tout, les concertations se poursuivent afin de trouver une solution durable pour garantir l'accès des populations au contenu des médias audiovisuels nationaux. Les leaders de la marche du 27 novembre reviennent à la charge. Ils appellent le peuple burkinabé à marcher de nouveau. Leur objectif n'a pas changé, disent-ils. Ils exigent toujours la démission du président du Faso. C'est au cours d'une conférence de presse qu'ils ont animée hier que ces derniers ont tenu ces propos. Les meneurs et organisateurs de la marche du 27 novembre avaient été arrêtés à l'issue de la marche en question, puis libérés après des condamnations par sursis. Plus de 4000 boîtes de sardines périmées ont été saisies hier par la brigade mobile de contrôle économique et de répression des fraudes. Avant d'incinérer ces boîtes de sardines impropres à la consommation, la brigade les a présentées hier à la presse. C'est suite à une dénonciation que la brigade mobile de contrôle économique et de répression des fraudes a mené une opération de contrôle des produits à Bobo Dioulasso, où elle a saisi 7000 cartons de boîtes de sardines, et à Ouagadougou, où la brigade a saisi 1600 cartons. Le Burkina lancera dans les prochains mois son premier satellite, Burkina Sat 1. Le professeur Frédéric Ouattara, président de l'université Norbert Zongo, en est le premier initiateur. Il affirme que tout est presque prêt pour le lancement de Burkina Sat 1. Il ajoute que le Burkina Sat 1 n'est que le début d'une phase qui permettra au pays de lancer plusieurs satellites. Et déjà, Sat 2 est en réflexion. Ce Flash Info est terminé. Merci de l'avoir suivi. Restez avec nous pour suivre le Flash en langue nationale mooré avec Solange Sawadogo. Au revoir. Arab yibeoogem sãn beese tɩ d nan bãnge laafee la dɩk ba koɛɛ sẽn be nosẽ n pʋɩ ne yã bãnge tĩiri tɩ yẽsg wʋma biisi SBT wa rãmba ne kiba kɩ tɩ b rot nins n sob mens taoor dãmba b sulla rãmb sʋk wotone yaa mooneg koɛɛga n yɩ wĩneg botone dẽn wĩnegame tɩ sẽn sɩng ne zaam n talaata zaabre tele ninsba b sẽn da yãgs TNT wa zugu hal sẽn sɩng ne desambre kiu rasmã wa sẽn loogã b lebs b lame tɩ b me na n tõog n tʋmd b tʋʋma la b ketẽ n debd ne yẽsga taoor wotone n tõog n wʋm taab zãng fas wotone tɩ gɛtbã b tõe n paam sɛn dãmbã n getẽ wa sẽn segd to-to. Sẽn lʋɩ b taoor n boond nebã tɩ b yɩ n lagm n kẽnd wotone novembre kiuurã sẽn 65 sẽn loogã bãng tĩiri tɩ nin-kãensã b leb n paama sɛk ne kiba kɩtbã woto n na n kõb tagsgo dɩll b leb n yiime n gomd kẽnd goama rẽ tɩ b sẽn pags b n yiis menga na n pa yɩ rasmã wã dũnã ye zaame b sɛka ne kiba kɩtbã b wĩnigame bala ad bãmb wotone b sẽn ne bãmba ad bãmb yaa Burkina Faso fãagdba b wĩnigame tɩ yaa bãmb menga kẽna la b goamã menga n yɩ sababu tɩ tẽngã naaba kelle n lug goos neerã woto n lebg manega wã la b wĩnigame tɩ bãmb yẽ gomda ket tɩ yaa ye bala bãmb pa kosɩda tɩ Burkina Faso tẽngã naaba tõe yã tẽngã n zã ye. Yaa sagdĩn kag tɩ rãmb sẽn kolg bãmb tusa wa wotone la b paam n yõg n dees wotone yaa sagdĩn dãmb meng sẽn pa sõma la sul ninga sẽn gũusd arzɛka sẽn kẽnd to-to n get n la b zabd ne froodã paam n yõg wotone n deese yaa wagdgo ne bobo bobo wã b wilgame tɩ yaa sectɛr pisiibã pʋg wotone yẽ soabã menga b wilgame tɩ b zoe n loaba la bugum wagdg rɩllã b yeelame tɩ yẽ me ka la ka b na n ninga la bugum dɩl wĩnigame tɩ yaood ning menga b sẽn dogl beegr yaoodo a yaa bũmb sẽn ta million 20 sagdĩnnã menga b sẽn yõg n deegã gɛɛl menga yẽ yɩɩda million 70 wotone dɩl b boola nin-bʋɩɩda bala tɩ b maan gũusgo tɩ sagdĩn yoog wotone n gilgdẽ la b leb n wĩnge tɩ b maan gũusg wotone n fase ne bũmb ning pãb sẽn dɩkde n ning b noorã pʋgẽ wã la b sã n wa yã yɛl wotone sẽn wẽnd yɛl sẽn pa tũud sore wa rɩ yood wotone b maan kibare tɩ sã n taba b na n tʋma pãng sẽn tõe n tɛka n sãam wẽngã pãnga. Kala kala bala bãng tɩ Burkina Faso rãmba bãmb tõe n wa paama satellite woto ne Burkina Sat 1 bɩ bãng tĩiri tɩ a zu-raoogã soab menga yaa professeur Frédéric Ouattara. Nin-kãngã me yaa Université Norbert Zongo taoor soaba neda wĩnga n bala tɩ bãmb fãa bũmba fãa sogla n bal n sa bala sẽn na n yɩl n bala tɩ kala kiisã wãnd sẽn wate bɩ Burkina Faso paam b toor n satellite b sẽn boond tɩ Burkina Sat 1 wã. B yeelame tɩ yã wã me a na n sɩngame, a na n yɩ sabab me tɩ Burkina Faso kell n paama taab yak n paas wotone tɩ bãmb tõe n zoe wĩnga menga tɩ b zoeya bee tagsg zug wotone n get b sẽn na n maana yiib n soaba neng ning me ded yaa bũmbu b sẽn wilg bala t'a na n wa sõnga gʋʋndba leb n paas koaadba b tʋʋmã wɛɛngẽ tɩ b tʋʋmã ra leb n yɩ zone yaare b sẽn wat n tʋ yã n wilg b zĩig ninga b sã n wa tɩ tʋm fãa bɩ miki tɩ wʋmda bi-sõma. Woto me yaa kibã sẽn da be no-sɩd pʋʋsɩ la barka n pʋʋs n zĩnd b masĩn dãmb wã Wẽnna sõsgd laafɩ.